et bonjour à tous, on se retrouve au Toronto à Portneuf. Donc spécial du Toronto ici au circuit européen de Portneuf avec une Mini, une très belle Ferrari juste ici. Une deuxième là, donc vidéo qui devrait regrouper normalement 2 jours du Toronto. Donc là on est le vendredi. Et donc on attend les véhicules qui devraient arriver. Et donc ça c'est les véhicules qui sont exposés devant le circuit. Et demain j'irai le voir sur une spéciale. Les BMW VIP arrivent à Tannen là-bas. Peugeot 404. Très belle Fiat. Très jolie 911 Carrera. Ça arrive en force avec cette deuxième Carrera. Ici on a cette magnifique Ferrari. Oh là là, elle est magnifique. On n'oublie pas cette Maserati, magnifique aussi. Une Austin Hillet. Et une Porsche, très jolie qu'on voit. Très belle De Tomaso Pantera. Magnifique. Mercedes 300 SL. Magnifique. Très belle Ferrari. Ici on a une De Tomaso Pantera donc qui s'est garée juste ici. Elle est vraiment très belle également. Là-bas on a l'assistance, les véhicules qui arrivent petit à petit. Elle est vraiment magnifique. Très jolie. Une Ferrari Dino. Alors là c'est que la deuxième fois de ma vie que j'en vois une. On enchaîne avec une deuxième Ferrari. Et une Bugatti. Une deuxième BMW 2002. Une Vauxhall. Et Ferrari. Elle aussi elle est très belle. Il y a un gyrophare bleu, et puis forcément un uniforme un petit peu plus spatial, et c'est le compresseur, parce que là ça ressemble plus à de l'artisanat, bien sûr. Incroyable, hein, avec un russe, c'est ça. C'est ce qu'on faisait aussi à l'époque, vous allez le voir sur de nombreuses voitures de compétition, de nombreuses équipes qui se faisaient donc dans les années 50 et les années 60. On continue avec la 300 SL avec les ici. Donc on reprend maintenant quand on refait du rétro. Voilà. Alfa Romeo. On présente plus, c'est couru dans de nombreuses catégories. Comme je vous disais, on vient du monde entier. On a des l'entretien. Une Lancia.
avez une ancienne tout au long de la semaine. Litres CSL. Dino. Dans sa version, donc, sur le marteau extérieur. Donc, ce sont des voitures que l'on voit de moins en moins quand même lors des rassemblements que l'on peut avoir en France de résidentiels, que ce soit dans Oh, la Jaguar. cette belle machine, cette citoyenne. Bien, ça se précise. La Ford GT. La Bugatti, magnifique Bugatti. Donc ça roule sur le circuit. La Ford 912. Les Tomaso encore. Ça commence à filer sérieusement. Très belle BMW de nouveau. Arrêtez pour cette porte parce que ça devrait aller plus loin. Les mètres de vide sont évidents avec cette fumée qui sortait du compartiment moteur. Ça commence ce plateau, hein. Vraiment de très très jolies voitures. Hop. Magnifique. Et là, magnifique, hein, on en a une deuxième. 3 litres CSL, incroyable d'en voir deux au même endroit. Allez, on se retrouve un instant du côté de la grille, puisqu'il y a le plateau du... Et voilà la fin du plateau de régularité sur le circuit. Une radicale. La GT3. Camaro. Ah ouais. Porsche. La Lamborghini. Et là, une Lotus Esprit, c'est la deuxième. Alors, je vous ai pas filmé la première, mais ouais, parce qu'en fait, il y a toute une partie en arrivant, je n'ai pas filmé. Je voulais faire le vlog que demain, donc voilà. Du coup, voilà, c'est la fin du vlog de Pau-Arnos. Désolé, j'ai pas pu tout vous filmer. Et là, on part à la fin du plateau. On se retrouve demain pour normalement tout le plateau. On a ici quand même donc les voitures du Toro qui repartent. Donc on en a encore qui arrivent, mais on les verra mieux demain. Et donc 911, cette magnifique GT4 RS. Là on est juste derrière le circuit. De 911 encore derrière. Et on a le DB qui arrive. Et voilà, on a la Radical qui repart.
le vlog va continuer un peu jusqu'à ce qu'on revienne à la voiture. Toronto Alain Bay, deuxième jour. Petit arrêt. Magnifique combo avec. Donc on les a déjà vus hier, mais je refais un petit peu quand même. Magnifique. GT40, c'est la magie du tour auto vraiment. Bon, on l'a déjà vu hier, hein, encore une fois. Peut-être être répétitif sur le début, mais elles sont tellement magnifiques que je voulais la filmer. Ah, celle-ci je ne l'ai pas vue hier par contre. Ici à la veille, on a également dans ce petit village une petite exposition, voilà forcément. Qui dit petit village dit petite exposition, donc avec 4 véhicules anciens. Voilà. Aston Martin DB5. Alors là, magnifique, c'est la première fois de ma vie que j'en vois une comme ça, magnifique. Et là on arrive dans les voitures qu'on n'a pas vu hier avec un duo de Ferrari magnifique. Magnifique hein. Encore. Donc là voilà, c'est les voitures que vous n'avez pas encore vues. Donc
On continue sur les Ferrari, il y en a beaucoup. Je sais que je fais que dire magnifique, mais c'est le cas. Et magnifique duo de Porsche 356. Il y en a pas mal des Porsche 356 et cette MG d'une très belle couleur je trouve. Alors ça c'est assez incroyable. Alors ça c'est insolite même. Regardez-moi ça. Elle va se garer, on va aller la voir. Ah non elle rentre, non elle se gare. Bon, on va aller la voir. Donc on va aller voir ça juste, ces magnifiques Alfa Romeo. Et bah dis donc, ce qui m'a surpris c'est vraiment la couleur en fait de cette voiture pour tout vous dire. Voilà, cette très belle Triomphe. Mais non, mais en fait c'est par... Alfa Romeo et une Datsun. Malheureusement pour cette Jaguar, risque d'être compromis pour la fin de ce tour auto. Très belle Mustang, la première pour l'instant de ce tour. Une Porsche 911, une très belle BMW, une Austin Hillet. Magnifique Peugeot, et non c'est pas vrai. Très très belle Jaguar par contre. Jaguar E-Type qui arrive en force. Très très en forme, ce même gros convoi. Une Cobra. Alors là vraiment gros convoi qui arrive. BMW ZA. Z1 plutôt, la Porsche ici, magnifique. De Jaguar là en ce moment avec des très beaux bruits, une Porsche.
Alfa Romeo. Elle est dingue. Oh là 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 là, quel convoi. Quel convoi. C'est Margot Lafitte dedans. Et allez, ça continue. Ford GT40. L'Alfa Romeo a fait un départ, j'ai pas pu vous filmer ça. C'était trop loin, mais vraiment superbe, les meilleures voitures qui arrivent et on attend encore notre pépite. Et on repart pour la voiture qui est en exposition. Là, c'est un grand moment. Magnifique Ford de Capri. Alors elle est magnifique cette Ferrari. Une Lotus. Une berlinette. Une Porsche. Oh là là, ça arrive en force. Oh là là, ça arrive en force, très très fort. Les Ferrari qui arrivent. 812 compète. Magnifique. Incroyable. Et ouais, ça arrive encore avec un Puro Sangue. Mais il y en a combien? Ça s'arrête pas? Merci. Incroyable. Alors là, embouteillage de Ferrari. Embouteillage de Ferrari, hein, littéralement. Il y en a encore, hein, je coupe pas la vidéo. Oh la Maserati. Mais quel convoi vraiment. Vraiment je reste sans voix de ce convoi. Désolé peut-être de ma réaction mais vraiment. La BMW cette fois-ci, ça continue. C'est pas fini, hein, c'est ça le pire. Enfin le pire. Oh, l'ancien Stratos avec une AC Cobra. Alors là, on est vraiment. Oh là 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 là. Ça c'est. Oh là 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 là, c'est magnifique. Des Tommaso Conavière, Porsche 906. Et Ferrari, c'est pas fini. Oh là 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 là. Avec notre Ferrari qui arrive. C'est la folie. C'est la folie ici. 812 encore. 812 comptes, hein, bien entendu. Et encore une autre. Là je suis vraiment sous le choc. Il y a tout qui passe en même temps. Excusez-moi, mais c'est vraiment incroyable. Et allez, une autre Ferrari de nouveau. Regardez-moi, ça arrive encore. Hein. Oh là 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 là. Encore, encore et encore. Hein. Hop. Et allez, une 812. 3 812 hein. Ça s'arrête jamais, ça s'arrête jamais. Des Ferrari, encore des Ferrari de partout. On dirait vraiment un rallye Ferrari en fait, clairement. Le Puro Sangue, l'Aroma. Et allez, juste les Ferrari sont à peine passés, qu'on a une autre Ferrari qui arrive.
pas du tout de la même époque, mais tout aussi magnifique, voire même encore plus. La Porsche 911. J'entends un bruit. J'entends un bruit. Très belle Porsche de nouveau. Attention, gros bruit. BMW M1 Procar. Et on continue avec deux Ferrari. Je pensais que c'était fini les Ferrari, visiblement non. Donc ce Toronto réserve de très bonnes surprises. Une Roma de nouveau. Et une autre Ferrari. Je pensais pas qu'il y en avait autant. Je savais qu'il y en avait, mais autant vraiment c'est incroyable. Attention, j'entends du bruit. Oh là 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 là, bah oui, bien sûr. Et allez, un autre convoi incroyable avec une Lancia 037. Regardez, on voit la boîte à vitesse en dessous. Impressionnant, la Ferrari. Merci, bonne journée. Magnifique. Et ça continue. Ça continue. Oh là là, encore une Stratos. Hein. Là aussi. On approche des dernières voitures, mais complètement d'accord. Hop là, attention à pas se louper, va tourner avec la précipitation. Hop. RSPA. Et allez, une petite Ferrari, ça faisait longtemps. Tout ce qui est cylindrie. Et de nouveau une Ferrari, une 308 GTB. De nouveau une 911 RSR. De 911. Je pensais qu'il restait beaucoup de voitures, mais ça continue à arriver, donc il doit encore en rester quelques-unes. Et de nouveau une Ferrari. Une Porsche.
gratos que j'ai un peu loupé. Et donc voilà, fin de ce tour auto. Merci à tous d'avoir regardé ce vlog de 2 jours de tour auto. Donc vraiment un tour auto, un événement complètement fou. Je vous conseille de le faire les années à venir. Merci à tous. N'hésitez pas à vous abonner pour voir de très prochaines vidéos. Prochain vlog donc à la journée club à Nogaro, donc où je vais demain. Voilà, bonne journée à tous, merci.